bangbangna, ulos na ganjang-ganjang rambut. Dison ni, manang pasahathon do hami, amang, amangboru. Molo na mamasumasu Tuhanta Debata do, marhite tangiang nami tu Amanta Debata, sai ganjang ma umurmuna tu joloan on, dipasupasu Tuhanta. Nang songon i ma angka pinomparmuna di bagasan hasehaton, suang songon i ma angka sitasitana, sai saut ma gabe generasi ni bangsonta, tarlumobi ma di generasi ni bangso Batak, hita na di Pulo Batak. Pasahaton nami ma songon uloson ni Tuhanta Debata ma na mamasumasu hita. Sahat-sahat ni solu ma na sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos gabe mangotu hamu. Sai sahat ma hamu tu panggabean sahat tu parhorasan. Dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Baen hamu ma na hombar tusi. Bersiap-siap ma ketua, ketua wilayah tolu, protokol dohot parsinabung. Dohot inanta soripada. Ketua umum, ketua wilayah, protokol dohot parsinabung. Horas, horas, horas. Sude ma di ulaonta di bagasan ari on. Tarlumobi ma di hamu parsinabung dohot protokol ni raja ni amangboru nami. Amangboru Raja Nabolon. Denggan do ulaonta di bagasan ari on. Ndang na ala ni na bahen i. Tong do ala ni dos ni rohanta do na mangulahon ulaon on. Ai do sada natuatua, molo dos roha, ndang adong na sai tarpatupa. I ma tutu, tanggonta ma i tu Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu tulang tu ari on, tiur-tiur ma angka na laho sijalahanta, jumpang ma angka na talului, dapot ma angka na tasari. Jadi songon hata situatua ma dohonon nami, amangboru. Balintang ma ninna tapagabe, tumondol na so dua. Arimu do hubereng hami gabe na sadari on. Ala denggan hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Emma, sitamba tua ma inna parlinggoman ni dengkenan. Debata ma silehon tua, hot ma hamu sude di parorot. Emma tutu. Sahat tu, sahat tu bontean, bontean na garas. Nunga sahat ulaonta di bagasan ari on. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. I pe pargonsi nami, baen damang ma na hombar tusi, asa ro hami manguloshon ulos tu amangboru nami. Mauliate.